Ko jo kau cako tu. Kalau nak naik, wak, bonceng kilo, wak. Lemak, lemak. Duduaklah, Muah. Den cari aia minum. Weh. Awak dek lah, cakap bisuak, cakap bisuak. Anak-anak awak kan dikecekan sodiak, oh, dengan orang tu. Dikecekan indak sodiak, sakolah lah tinggi. Jadi, pakaro adat-adatnyo, iyo paralu juo awak tu mangikuik kainyo. Kok ndak mambuek malu malah salamo itu datang. Ah, lah. Batando saikok congkong tu nah. Bara datang nang ko satigo oto ka bara. Anak ambi nan bagai babao. Banyak urang datang batando. Inyo baru pulang, eh. Poi jalah, poi jalah, bitu nyo kami. Oto lai aponyo lai mambawa oto buloknyo. Bitu nyo nan urang datang tu. Lah makan, sapo? Namo ko, satirik. Itu ado juo nan makan di bawah lai. Ko lah mulai mangecek lai kah? Itu ndak batando namo tu. Ha. Ajak itu kini ah. Ajak urang barolek pun batando. Batando lah. Kan mangokohi etongan. Yo. Etongan lah dibuek dek urang kampuang Pitopang, dek urang kampuang Payo Bodek. Yo. Ha, lah sasuai nan ka mamakan. Ibu jo bapo lah satuju pulo. Ha? Yo. Lah bakecek nyo ka nan patuik, nan patuik. Nan pokok-pokok. Itu baa lai, dipatandoan lai kan baitu ah. Manotak ari. Manotak ari. Bilo ka dikawinan, bilo ka dijopuik. Yo. Akhirnyo ndak cando itu lah. Poi jalah. Oto den apo? Yo ndak batiang ka oto urang. Ha, sudah itu, sampai ndak leso lai urang si pangka naiak dek urang nan datang batando. Nyak ka mangecek. Tantu jo urang si pangka. Ah, ndak biaso jarah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dek, ota etek, nan lomak pun nan ota etek, sambil makan apo, Tek? Inyo, ah, mambuek kue loyang. Eh, kue loyang. Eh, makanan saisuak bona ni. Yo. Ado makan nak bicik lai. Bangkit pulo batuak. Eh, carito tu, Rai, nak sonang lah tiap batando-tando, carito kini ka petek. Batando, eh. Yo. Itu mangokohi etongan. Mangokohi etongan tu, maorek etongan bitu? Yo. Oh, mengeratkan hitungan. Ah, nan diorek kan, nan lah wak buek. Atau kalua. Itu nan batando deh, bilo ka dijopuik tu bulek lah. Oh, bitu. Lah, ka maniliah, ka manyalangko dudukan. Itu poilah, sodo-sodonyo cicik cacak bagai. Oh, bitu. Kayo, eh? Ha. Tapi kalau batando, dia bawa nak sirah, eh. Eh, ndak buliah bawa, eh? Indak ado mamang bawa, dah kini dibuek, dek urang macam itu. Oh, jadi intinya, kalau awak batimbang tando di adat Minang tu, tidak boleh membawa anak-anak kecil, kan begitu? Bukan itu aja. Oi, indak sonjo dah. Pukul 10 kateh. Yo. Nah, jadi nan ka dibawa tu? Nan ka dibawa batando. Yo. Kori. Untuak paisi. Yo, kori sabilah. Yo. Piti, kain balipek, ado juo dibuek urang sari. Ah, piti babilang. Urang nan ka poi? Ah, dek awak, ka awak bagian. Batukar lah dulu jo urang sabalah tu. Oh, gitu. Misalnyo awak lah batando, yo piti. Ndak mau awak, kori tu nah. Eh, kalau lah joleh piti tu, ndak perlu mambawa karih lai. Oh, piti lah di itu apo? Babilang itu tu. Lah, piti babilang dia mangkoso, eh. Piti di dalam mangkolo, ndak dibilang bunga bawah. Eh, baitu. Tapi awak kan makan basarah samo-samo antaro duo keluarga lah. Ah, babilang piti dek mamak awak lah. Diagiahnyo dek mamak Eten, diagiahnyo ka mamak urang padusi, babilang. Oh, baitu. Ah, iyolah, Tek. Iyo. Nanti dulu. Sewaktu itu, nan dikecekan, lah sudah maagiahan sapo tando ko. Kok batali ka, kalau buliah diiannyo. Kok batampuak lah buliah, ndak baa dijinjiang lai, kami punyo. Artinyo, kalau nan laki-laki tu agak mambao, agak sakali, bajalan. Ha? Tinggi, tinggi itu ah. Main boli-boli, pelongkokan gitu. Ah, pelongkokan. Alah buliah. Oh. Itu ah. Tapi malam lu buliah lai. Eh, tantu iyo teh. Tapi kalau buliah lai. Kalau kodok datang, ndak ado buliah dah. Eh, baitu. Dalam ka bolek dah, usang ado. Iyo, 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 iyo. Ah, iyolah, Tek, sampai di situ dululah perjumpaan kito pado hari kini ko. Ah, awak sambuang beko lai, Tek, eh. Yo. Ah, bilo-bilo. Ah, Tek.